Nesa, arbrawf I chi wneud gatre. A'r oll bydd angen arnoch chi yw dŵr, olew coginio, lliw bwyd a'r dabled yma sy'n cynnwys soda pobi ac asid citrig. Ac wrth gwrs, oedolyn i'ch helpu. Dwi am liwio'r dŵr yma yn goch, achos mae lliw yn ei popeth yn fwy o hwyl. Dwi am gymysgu. Dwi'n defnyddio y jar yma, ond gallwch chi ailgylchu potel plastig falle. Dwi'n rhoi'r dŵr mewn i'r jar, tua chwarter llawn. Nesa, dwi am roi'r olew mewn. Ond drychwch, dyw'r olew a'r dŵr ddim yn cymysgu. Maen nhw'n aros ar wahân. Y dabled yma fydd yn creu y ffis. Gofynnwch chi oedolyn, dorri nhw fyny a gollwng nhw I mewn i'r jar. Drychwch beth sy'n digwydd. Waw! Drychwch ar yr holl swigod yn codi ac yn disgyn. Waw! Drychwch!